Moguna ta'amonia ita. Böi tafalua gorahua hadia ia si mane. Si föföna pesta ma fangowalu ma syukuran. Dua, molo'ö sura BPMS BNKP. Böi tafalua ibadah ba gereja. Umae ba hari Minggu andre tanggal 29 Maret, ofeta tanggal Lau, lau. Fefu zogale ero hari Zumaha, na tola la'iagö ba nomo zamösana. Dua, ena'ö tazago kesehatan, moguna ta'a buah-buahan si mane gae, lima, bala, balaizu, ba tanömönia. Tölu, ena'ö taföföna mo'otusi, alua ita, si lö'önia 1 meter gotalua. Si öfa, tebai farau tanga ita nasa. Si lima, böi faduhu dödöda ba duria si lö boto ma faya-faya. Si önö, moguna tafaigi berita ba TV, ba HP so'amakhaita ba wökhö corona andre. Si fitu, tafangelama dalifusöda si so yefo nasi, ena'ö böi mangawuli ba Danö Niha gasögasa fökhö corona andre. Sasana mega na talifusö, ena'ö fefu zogale ero hari Zumaha, na tola ba nomo zamösana. Si dua, ena'ö tazago kesehatan, moguna ta'a buah-buahan si mane gae, Niha Keriso si so ba Danö Niha, moguna ma'ombakha'ö wa fökhö corona si no mozawili ba zi sagörö ulidanö, ma zui tungö sanga'atogö famakao ba fa'amate, irugi iada'e lö lasöndra daludalu. Andrö börö da'ö, lala nitörö ena'ö lö falukha wa'amate, börö corona ba zi sagörö ulidanö, sofeta khöda ba Danö Niha andre, no lahalö wahasara dödö, he ira famareta, si manö göi ndra sondrönia'ö ba agama,